êpul krŭ Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêr hơtăp mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei srăng mdrŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang bang čar Đêga yơh. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga yơh. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul găp khăp iêng găp dôk hmư̆ sang đŭng săp lôi đêm răng niu dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă drei ƀuh snăn msĕ si hruê ti tluôn leh êgao si ngă. Snăn yơh msĕ si drei ƀuh Amêrik ñu dôk iêp ksiêm kơ klei huĭ ala čar Thái Lan. Ba wĭt sa čô anak Đêga čiăng drei gŭ kơ klei kpă ênô, anăn jing Y Quynh Bdap, msĕ snăn. Snăn yơh kơ klei ba wĭt anei, tơdah ba wĭt si ngă diih kâo drei thâo yơh. Snăn, Yuăn klin amâo mâo lŏ rông ôh. Ñu pia tơdah hlei čar ba wĭt mnuih jưh đăp, ñu rơi vào Hiến chương Liên Hiệp Quốc điều 13. Si ngă điều 13, ñu lač tinăn. Cưỡng bức, mất tích, tra tấn. Msĕ snăn, ba điều, amâo mâo ti tĕč ôh. Tlâo mta anăn, hlăm điều 19 anăn. Snăn yơh, aduôn aê leh Amêrik rŭng răng snăk, huĭdah ala čar Thái Lan lĕ bŭt hĕ kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam msĕ snăn. Snăn yơh, chính đích thân Mi pô ñu blŭ hŏng aduôn Paetongtarn Shinawatra msĕ snăn. Snăn yơh, aduôn Paetongtarn Shinawatra si ngă ñu lač leh. Hmei ƀuăn ba wĭt kơ sa čô anak Đêga čư̆ čhiăng ti ala čar Việt Nam, Y Quynh Bdap, ba wĭt kơ Yuăn klin Việt Nam. Ƀiădah hmei mâo hdră mkăn srăng lŏ bi mtlaih ñu msĕ snăn. Snăn yơh, tinei jing drei hmư̆ msĕ si ñu lač snei. Snăn ñu lač tinei, bà Thủ tướng Paetongtarn Shinawatra công bố không thực hiện lệnh dẫn độ ông Y Quynh Bdap về lại Việt Nam. Ih ƀuh yơh, ñu đã công bố. Msĕ snăn. Snăn yơh, drei ƀuh các tổ chức, 22 tổ chức và 33 tổ chức, lu tổ chức ur lač kơ ala čar Thái Lan leh ala čar Việt Nam. Ih amâo dưi ngă kơ mnuih jưh kđap msĕ snăn ôh. Hmei amâo tŭ kơ ih ôh. Ñĕt ñu drei ƀuh msĕ si čar Amêrik. Snăn yơh čar Mi si ngă ñu lač. Snăn tơdah Thái Lan dẫn độ Y Quynh Bdap, snăn jing drei ƀuh ala čar Thái Lan ñu lač leh Mi ñu sẽ bao vây cấm vận êlâo hĭn, yơh mơh. Snăn yơh Mi hŏng Liên Hiệp Quốc ñu srăng cấm vận. Gŭ tinăn jing ala čar Việt Nam. Si ñu dlăng kơ Mi jing hơăi mang mang hŏng Liên Hiệp Quốc, ñu čiăng tlĕ mă mnuih Liên Hiệp Quốc msĕ si drei ƀuh. Hlei pô Trương Duy Nhất hŏng Thái Văn Đường ñu tlĕ mă. Tlĕ mă Trịnh Xuân Thanh ñu tlĕ mă. Čiăng mă ba wĭt Y Quynh Bdap ñu ba wĭt, snăn jing drei ƀuh ñu dlăng kơ Liên Hiệp Quốc hơăi mang mang. Ih ƀuh yơh, msĕ snăn. Snăn, si ngă, arăng amâo mâo hdră trừng phạt ñu ôh hĕ, chế tài ñu ôh hĕ, cấm vận ñu mâo. Ih ƀuh yơh, snăn yơh, jih jang klei anăn, drei ƀuh, si ngă, lu tổ chức, leh lu phung msĕ si mă bruă dôk ti dlông, msĕ si ñu pia dân biểu Mỹ anăn, leh anăn wăt aduôn Steele. Msĕ si aduôn Steele ñu lač dân biểu Michael Steele, Young Kim, Louis Corey, leh John Smith đã tổ chức cuộc điều trần tại Quốc hội thành công. Ih ƀuh yơh, ti Quốc hội Mỹ, diñu tổ chức leh ñu bàn dŏ klei kơ msĕ si ala čar Thái Lan čiăng ba wĭt Y Quynh Bdap kơ Việt Nam. Msĕ snăn. Snăn ñu ghă êlâo leh. Snăn yơh jih jang klei ghă anei. Cuối cùng jing drei ƀuh dŏ msĕ si ñu lač tinei Thủ tướng Paetongtarn Shinawatra công bố không thực hiện lệnh dẫn độ Y Quynh Bdap về lại Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh si ngă klei ñu lač, ñu kĭ hră mơar, ñu ƀuăn hŏng knŭk kna Yuăn klin, hmei srăng ba wĭt Y Quynh Bdap tui hlue klei ih čiăng. Si ngă ñu ba wĭt mơ̆ng tinei? Amâo mâo ôh lah. Ih ƀuh yơh, amâo mâo. Ñu đã hứa, ñu lač leh, hmei ƀuăn ba wĭt Y Quynh Bdap kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Ƀiădah diih đăm huĭ, hmei mâo hdră mkăn bi mtlaih ñu. Si ih ƀuh hruê anei, 90 ngày. Yơh mơh. Leh anăn ñu hlŏng công bố leh, ñu lač tinei. Bà Thủ tướng Paetongtarn Shinawatra công bố không thực hiện lệnh dẫn độ Y Quynh Bdap về lại Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Biu, pliu mtam yơh, msĕ si knăm jan anei. Ui, knăm yơh anei, jan yơh anei, yơh mơh. Ih nao mŭt ti pưk yơh. Amâodah ih đuĕ wĭt yơh. Bloh ya jing jan, ƀuh knăm ôh, dlăng yơh hruê êdei yang dlông dlĭn, 3 mông tlam, ih mĭn lah. Msĕ snăn lah, kơ mnuih pô lah. Snăn yơh anei. Si ngă, jih jang knhal tuč, si drei ƀuh. Khă ih kâo drei ăt bi mni mơh. Jing jih kơ klei bruă ngă. Tơdah knŭk kna trường hợp kâo hŏ, amâodah hlei pô, Yuăn klin Việt Nam ñu lač ih ba wĭt Y Quynh Bdap kâo, msĕ kâo tô hmô jing Thái Lan. Si kâo srăng wĭt lač leh. Amâo dưi ôh, yơh mơh kâo lač. Jăk mă hĕ ñu hmư̆ amâo dưi ôh. Leh anăn si ngă kâo. Ñu pia đại học dơ̆ng mơ̆ng Mi dih. Hdŭm trường lớp trải qua, hdŭm kinh nghiệm kâo, yơh mơh. Kâo srăng wĭt lač. Si ngă, ok. Lui kâo ngă bruă, ba wĭt kơ ih yơh mơh. Ƀiădah hlăm lam dê, msĕ Yuăn mmuñ anăn jing. Anh đang lừa dối em, mà sao em không biết, yơh mơh. Snăn yơh, ñu pia kđi čar. Tu lu bŏ hlei djŏ hlei hia. Tơdah ih amâo thâo êlam ôh, ih amâo ƀuh dlông ôh, ih ƀuh mă đŭt dŭt knŏng sa kơ klei răm rai. Êlâo hĭn djuê ana ih, leh jih rai djuê ana ih, đuĕ nao ih gơ̆. Snăn yơh arăng ruah phung knhâo ngă khua, phung thâo kâo lač lu blư̆ dôk ti anăp. Djŏ ôh ih yua hŏng hriêl, hŏng yang adiê, hŏng drao gun, dŏ anăn ñu quá mơ hồ. Ih bắt buộc trường lớp, khoa học, kỹ thuật, thời tiết khí hậu, snăn kơh ih dưi ngă kđi čar. Tô hmô về mặt quân sự khăn ih. Ih nao blah ñu. Leh ih blah anôk ñu đóng quân anăn, ti êlan ñu đuĕ, ti hướng ñu đuĕ, ih đón lõng ñu, ih. Ti dih êma čô, ti dih êma čô. Knŏng ih kăp nah mă djiê jih yơh digơ̆. Sa, dua lĕ, tơdah angĭn puh, asăp phao phă anôk ñu nao. Tô hmô khoa học, msĕ si vũ khí hóa học ñu mâo ih drao. Ih djiê tăm dah ih dôk, dôk ti anăp angĭn ih ƀuh yơh. Snăn ih phải thâo. Anăn cộng sản ñu lač, luôn luôn tấn công của ta. Một trước hai sau, msĕ boh tâo kan ñu dôk, ñu kăp ih. Hoặc đảo lại, một sau hai trước ñu lač, ih ƀuh yơh. Leh hiểu trời thế nào, đất thế nào, luật trời, luật đất, luật thiên nhiên, nắng hay mưa, sáng hay chiều, đêm hay tối. Ñu đón lõng ih, tinei ih đuĕ, tinei ih blah, tinei anôk ih nao, dŭm čô ih, jih jang ñu mâo mă jih, ih thua jih, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, arăng rất cẩn. Snăn mơh dŏ anei, hmei ƀuăn ba wĭt kơ ih, ih ƀuh yơh, jăk jĭn ih mơ̆, ƀiădah si ih mơ̆ hruê anei, pliu leh. Nă, msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang klei anăn si aduôn Paetongtarn lač. Si ƀuh tinei, bà Thủ tướng Thái Lan công bố, Paetongtarn Shinawatra công bố thực hiện lệnh, không thực hiện lệnh dẫn độ ông Y Quynh Bdap về lại Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Ñu tuyên bố leh. Hmei ba wĭt ôh, kâo ba wĭt ôh. Ih ƀuh yơh. Ñu ba wĭt si ngă jing các tổ chức quốc tế dơ̆ng mơ̆ng Liên Hiệp Quốc ti ala čar Thái Lan, hlŏng kơ chính phủ Hoa Kỳ, hlŏng kơ chính phủ Úc, hlŏng kơ chính phủ Âu Châu, hlŏng kơ ICC, Tòa án Trọng tài Quốc tế, hlŏng kơ Nam Phi dih, giám đốc người Nam Phi dih. Ih ƀuh yơh, leh lu boh čar mkăn đa đa, lu tổ chức. Si ñu jing ala čar Thái Lan, ala čar Việt Nam. Ih ƀuh yơh, snăn thà rằng ñu mâo klei hŏng Việt Nam. Ñu xích mích, ñu xung đột với Việt Nam, ñu amâo čiăng mâo klei hŏng Mi ôh jing. Drei ƀuh djŏ mơh. Leh ñu đồng minh với. Leh anăn hruê anei, arăng jao nhân quyền Liên Hiệp Quốc mdhô̆ kơ ñu leh, ktang jai, mđao jai, jăk jai, ñu jing mâo quyền dlăng msĕ si Đông Nam châu Á, vừa Liên Hiệp Quốc ti kngan ñu, vừa ñu nhân quyền Liên Hiệp Quốc mdhô̆ kơ ñu leh. Ih ƀuh yơh, ñu dưi nao mŭt leh. Msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang drei ƀuh hŏng klei mnêč sơăi. Hŏng klei mnêč sơăi. Ƀuh ñu leh kâo ba wĭt, ƀiădah hmei ư ba wĭt Y Quynh Ƀuôn Dap, ƀiădah hmei mâo mnêč mkăn tlaih. Djŏ mơh. Snăn yơh drei ƀuh. Snăn tinei si ngă. Snăn ñu lač mơh tinei. Hội đồng ARCGP chính thức thông báo tin này và có lời cảm ơn bà Steele và Quốc hội Hoa Kỳ, trong đó có 22 tổ chức nhân quyền xã hội dân sự đóng góp phần lên tiếng đấu tranh bảo vệ ông Y Quynh Ƀuôn Dap không bị dẫn độ về Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Ok. Knhal tuč, aduôn Steele bi mni kơ aduôn Pet Thong Tha leh lu tổ chức mkăn. Y Quynh Ƀuôn Dap dưi an toàn, amâo mâo ba wĭt kơ Việt Nam ôh. Msĕ snăn kơ sa klei mơak kơ djuê ana drei ƀuh yơh. Snăn yơh, ñu lač Tô Lâm, phép thử Tô Lâm čiăng thử luật pháp công lý, hruê anei drei ƀuh yơh. Ñu thử lăng jing ñu amâo dưi ôh, msĕ snăn. Ñu amâo dưi bi mjuă ôh, ñu amâo dưi bi luč ênoh aduôn aê Liên Hiệp Quốc ôh, drei ƀuh leh, msĕ snăn. Ñu là cái gì, không có gì hết. Ih ƀuh yơh, msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni jăk lu. Kăp đing mơ̆, sang đŭng săp lôi đêm trăk niu, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan adei, lŏ sdơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Dega tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr atap mưk ŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krŏng. Knŭk êna, knŭk êna, lăn ya wang čar Dega ñu. Knŭk êna, knŭk êna, čar Dega.